Molweni, yazibani ndingumuntu who likes to empower my people, yabona. So ndinotisile ukuthi unintsi lona nikwazi uteketisa. Xa niteketisa abantwana nithetha izinto ezi-senseless, ezingana-meaning. Pharutsha phinqiza nozirongo zo zinto ezo. Funa nithethe izinto abantwana abanokwazi urelate kuzo and bafunde something kuzo. Like into simple like ii-jobs abazali babo, uyabona. Like if umzali mhlawumbi i-paramedic, people uyagula very bad, CPR, put i-pressure tata, put i-pressure, umpomp avutshele, or maybe utata lipolisa, uphi captain futhi abhale i-statement sobubhanqa kakwazi ubhala i-statement iyo affidavit i-fingerprint abheka bhanto elikhulu utata anxibe ibhutshi spray gun tata bulletproof utata yabona ohlambi yinesi umama ampompa i-blood pressure ampompa iyo injection ahlapha anconsi inalithi yo manesi mabhethuni thanda madoda mabhethuni. Or maybe lady of the night, uphumama nini uphumama esitratweni umama afake igcebhejana nebhutshi ezinto umama atshengitsha ngempundu iyo avese amawuphele mabhethuni i-cleavage umama juicy mama mabhethuni umama uthengele izihlangu ngemali yempundu mabhethuni. Or maybe truck driver, uyabona ubutata on the road aphethe ibheli mpimpi phonya amankatshana abhija amankatshana abakhwelisi utata onotruck abakhwelisi abakhwele tata mpompa on the road utata oyiblessa butata seklabhini utata aqhwitha amankatshana unesifo seswekile utata malityiwa ngabantwana mabhethuna yakona ongumfundisi. Hallelujah, amen. Iyo mabhethu izisana imali i-offering imali ndizonitshela imali ndithenga imoto nesutu enhle mabhethuni into zilolo hlobo ophangele ekitchen uphumama akorobho mabhethuni amadolo amnyama umama apolisha akorobho adastisha mabhethuna i-traffic cop utata i-traffic cop pull over, license please. Athatha ibribe utata ifuna imali yeningi mabhethuni athatha ibribe.